Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn insay di program tide, as wi bin stet insay wan ɔf wi ɛdlayn dɛn, tide insay di program Good Morning Salone, Radio Democracy go luk at di ishu we gɛt fɔ du wit di Sierra Leone Medical and Dental Association dɛn sit-dɔŋ strayk we go bigin tide, Mɔnde, Ɔgɔst 1st. Wɛl, fɔ kam tɔk ɔn da ishu de, a de wɛlkɔm Dr. Peter McJajwa, we na di PRO fɔ di Sierra Leone Medical and Dental Association. Good mɔnin and welcome to the program Good Morning Salone. Ɛlo, gud mɔnin, fambul dɛn na di redio lan. Gud mɔnin, fambul dɛn. Gud mɔnin to una na di studio, 98.1. Oke, wɛl, dis biɛn tɛm, wi bin si a stetmɛnt frɔm di Salone Dental and Medical Association usay dɛn rez kɔnsan ɔn tin dɛn we gɛt fɔ du wit dɛn fiuɛl, ɛn ɔlso dɛn tɔk abawt a deduction of monthly take-home salary ɛn ɔda kɔnsan dɛn we dɛn se di Ministry of Health tek disishɔn witawt dɛn nɔ notifay dɛn. Ɛn akɔdin to dɛn, dɛn bin stet se dis na sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn fil se na dɛn ɛntaytulmɛnt we dɛn ɔlwez fɔ gɛt. Ɛn dis bin mek fɔseka dis disishɔn, usay dɛn bin gɛt salari didɔkshɔn ɛn tap fɔ gɛt dɛn fiuɛl sɔplay, dɛn bin kam awt wit a stetmɛnt fɔ se if di raytful ɔtɔriti dɛn, we na di Ministry of Health, nɔ luk insay dɛn kɔnsan dɛn fɔ gi dɛn bak sɔm ɔf dɛn tin ya, dɛn go strayk tide, we na Mɔnde, Ɔgɔst 1st. Bɔt egen, dis biɛn tɛm wi bin si a stetmɛnt frɔm di Ministry of Health fɔ se dɛn dɔn sidɔm ɛn gɛt an agrimɛnt wit di asosieshɔn. Bɔt dis, di asosieshɔn bin se nɔto tru, as di Ministry of Health and Sanitation nɔ bin ebul mit to ɔl dɛn dimand. Us patikyula stej dɛn de naw wit di Ministry of Health ɔn dɛn kɔnsan dɛn? Wɛl, Dr. Peter McJajwa go kam mek pipul dɛn no, ɛn if di strayk we dɛn se dɛn de bigin du tide. Gɛt ɛntaytulmɛnt to 9 liters of fuel a day and 45 liters of fuel for the week. Ɛn as wi ɔl no, wi dɔkta dɛn, wi de wok 24 hours around the clock ɛn wi de wok 7 days a week. So ivin wi go ɛn ad to dan de, so da 45 liters na jɔs fɔ 5 dez. Wi nɔ ivin go fɔda ɛn fɔ di Sɔnde ɛn fɔ Satide ɛn Sɔnde, wi pipul de wok. Wi nɔ ivin go ɛn aks fɔ dan de bikɔs wi tek am se mek wi jɔs tek am fɔ di 5 dez. So wi gɛt sɛvral ɛngejmɛnt, bɔt i nɔ bin frutful. Frɔm wan dipatmɛnt ɔ frɔm wan gɔvmɛnt ejɛnsi to anɔda, wi dɔn tray fɔ aks, usay dis wi fiuɛl de go? Wetin dɛn de du wit am? Bɔt wi nɔ gɛt ɛni ansa. So wi gɛt wi midia kɔngrɛs we bin ol bak in June, usay wi diskɔs sɔm ɔf dis ishu dɛn ya. So wi kam ɔp se fɔ dis fiuɛl, way wi nɔ de gɛt fiuɛl? Way ɔda pipul dɛn fɔ de gɛt fiuɛl ɛn wi nɔ de gɛt atɔl? Wi stil kɔntinyu di ɛngejmɛnt. So dan de ova 3 mɔnt, wi de gɛt ɛngejmɛnt wit pipul dɛn, wi tray fɔ aks kwɛstyɔn, pipul dɛn nɔ de ansa wi. So durin wi midia kɔngrɛs, wi kam ɔp wit a vɛri fam disishɔn se wi nid fɔ gɛt sɔm ɔf dis tin dɛn ya. So on the 7th of July, wi gɛt a prɛs kɔnfrɛns usay wi bin gɛt fɔ mek tu ki dimands. And along the way, unfortunately, wi bin gɛt a sityueshɔn usay bak in April, wi jɔs gɛt an abrupt reduction in wi salari. Bɔt wetin bin kɔz am, wi nɔ no. Way pɔsin wek wan mɔnin, dɛn i jɔs fɛn awt se salari we i bin de gɛt, i ridyus bay ɔp to 21%, 22%, ɛn sɔm pipul ivin ɔp to 25%. Ɛn ivin kɔnsan sɔm dɛn ɔp to 30%. So i bin vɛri ɔnfia to wi. So wi tray fɔ gɛt to di nɛsisɛri ɔtɔriti dɛn, ɛn di ɛksplaneshɔn we dɛn gi wi was that dɛn bin de pe COVID alawans, ɛn na dat dɛn dɔn tek, bikɔs World Bank se dɛn bɔjɛt nɔ tu disiplin ɔ dɛn nɔ gɛt fiskal disiplin, so dɛn nid fɔ rimuv sɔm ɔf dɛn alawansis dɛn de as a way fɔ put di kɔntri in ikɔnɔmi on the right track. So naw wi aks, oke, we COVID kam na dis kɔntri, wi ɔl gɛt mitin, wi ɔl gɛt agrimɛnt se wi fɔ gɛt dis mɔni dɛn ya, bikɔs wi de wok ɔnda ay ay risk. Ɛn i go ɔlso fayn fɔ lɛ fambul dɛn no se wi as mɛdikal praktishɔna dɛn, wi na wan ɔf di pipul dɛn we de ɔfa savis, bɔt wi nɔ ivin gɛt ɔpɔtyuniti to da savis de. Wi nɔ gɛt mɛdikal alawans. Wi dɔn gɛt sityueshɔn na dis kɔntri usay dɔkta dɛn de sik, we wi nid fɔ go to di asosieshɔn fɔ lɛ mɛmba dɛn put mɔni fɔ ebul flay wit wi kɔlig dɛn frɔm awt ɔf di kɔntri fɔ ebul gɛt mɛdikal atɛnshɔn we nɔ sɔmaw pɔsibul na Salon. Wi fil se dat na injɔstis to wi, bikɔs it's like wi de ɔfa savis, wi nɔ gɛt ɔpɔtyuniti to da savis de. So wi gɛt ɔl dis tin. So if COVID kam, una gi risk alawans, ɛn Nɔ sikrit, wi no ɔmɔs dɔktɔ dɛn lɔs dɛn layf during da prosɛs de, frɔm di Ebola to di COVID, ɛn ɔp to dis tɛm, wetin na di stans ɔf di dɔktɔ dɛn, dɛn famili dɛn? Nɔbɔdi nɔ no ɛnitin. So wi na di asosieshɔn, wi no ɛgzaktli wetin wi de fes, wetin wi kɔlig dɛn de go tru, ɛn wetin wi stand fɔ lɔs at di ɛnd. Bikɔs wit ɔl dis tin dɛn ya, wi fil se i nɔ fɔ apin so. Bɔt fɔ jɔs kɔt dis tin ya shɔt, dɛn abruptly rimuv dis mɔni, ɛn dat na bin di ɛkskyuz. So di kwɛstyɔn wi aks dɛn was, way una nɔ kɔl wi ɛn ɛksplen se na dis na di sityueshɔn? Wi bin gɛt agrimɛnt. So a tink se in ɛni agrimɛnt, going forward, if yu wan stɔp am, una fɔ gɛt agrimɛnt ɔn aw fɔ go abawt am if yu wan stɔp am. We yu tɔk abawt dɛn, udat ɛgzaktli yu de rifa to in dis patikyula kes? Na di Ministry of Health. Tru di Ministry of Finance stɔp am, bɔt na tru di Ministry of Health. Bikɔs wi na Ministry of Health na dɛn ɛmplɔy wi, bɔt na Ministry of Finance de pe wi. So, ɛn di tɛm wi gɛt di mitin, wi Ministry of Finance ɛn Ministry of Health, wi bin gɛt an agreement into effect. So if wi fil se ɛnitin going forward, dɛn fɔ kɔnsɔlt ɛn mek wi gɛt ɛngejmɛnt ɛn no aw dɛn de kɔt am. So wi fil se wan, dat de bi vɛri disrɛspɛktful to profɛshɔn bikɔs if yu jɔs go ahead ɛn du dat kayn tin, it's like yu nɔ ivin rɛkɔgnayz di kayn savis we wi de du, ɛn yu nɔ ivin, lɛk, de tray fɔ apreshiet ɔl di risk we wi de ɔndago. Naw, wi de kam luk at dis salari ɛn ɔlso di fiul we dɛn ridyus ɛn aw i afɛkt una, ɛn ɔlso di strayk akshɔn, aw i de go. Bɔt yu tɔk abawt yu de riprizɛnt di Salone Medical and Dental Association. Fɔ wi lisina dɛn, na wich katigori ɔf wɛlbɔdi wokman dɛn wi de tɔk abawt, ɔ dis ɛnkɔmpas ɛvribɔdi we de na di wɛlbɔdi sɛktɔ? Nɔ. So di bɔdi sɛktɔ gɛt difrɛn cadres, yɛ? Wi gɛt dɔktɔ dɛn, wi gɛt famasist dɛn, wi gɛt dɛntal praktishiɔna dɛn, wi gɛt nɔs dɛn, wi gɛt di kɔmyuniti ɛlt woka dɛn, we na dɛn wi kɔl SHO ɔ SHOs. So wi de luk menli as dɔktɔ dɛn ɛn dɛntal praktishiɔna dɛn. Na in SLMDA de luk at. Dis ridɔkshɔn we dɛn du, we gɔvmɛnt du, we una de kɔl fɔ mek dɛn ad am, is it that na di Salone Medical and Dental Association nɔmɔ dɛn afɛkt, ɔ na akrɔs di bɔd? I kɔt akrɔs di bɔd. So ɔlman bin afɛktɛd. Bɔt wi yon stans bin vɛri klia. Una as di Salone Medical and Dental Association. So, ɛgzaktli. Yɛs, sɔmbɔdi go aks way, lɛk, if di ɔda sɛktɔ dɛn nɔ de rez kɔnsan lɛk dis, why it coming mainly from the Salone Medical and Dental Association ɛn na dɛn de kɔl fɔ strayk? So, as a bin de se, at some point, ɔl di ɔda asosieshɔn dɛn, definitely, one way or the other, ɔlman gɛt in yon we of expressing sɔntin, yɛ? So, prɛs stetmɛnt bin kɔmɔt frɔm di nɔs dɛn ɛn ɔlso frɔm di famasist dɛn at some point kɔnsanin di sem ishu ya. Bɔt as a se, ɔlman gɛt in yon we of handling tins, ɛn dɛn gɛt dɛn yon ɛgzɛkyutiv, ɛn dɛn bin no wetin dɛn de go fɔ. Wisɛf no wetin wi de go fɔ. So at dis tɛm, wetin mi de fokɔs ɔn na ɔn wi yon say ɛn way wi stand wi grɔn ɔn dis ishu. Yɛs, a besikali de aks dɛn kwɛstyɔn dɛn ya so bikɔs, as sɔmbɔdi we dɔn de ripɔt ɔn di ishu dɛn ɛn kɔnsan ɔf wɛlbɔdi wokman dɛn, wi dɔn si a sityueshɔn usay di difrɛn sɛktɔ dɛn, lɛk yusɛf mɛnshɔn, di Salone Medical and Dental Association, wi gɛt di famasist, wi gɛt di nɔs, ɛn wi gɛt di SHOs, nɔ de spik in wan vɔys. Ɛn in sɔm sityueshɔn, dɛn go sayn a dɔkyumɛnt, di mɛdikal asosieshɔn go se, "Nɔ, wi de tɔp ɔf dɛn pipul ya, so una nɔ go gi wi di sem kwaliti ɔf savis, una nɔ go gi wi di sem kwaliti ɔf di nɛsɛsiti dɛn." Aw una de kam togɛda as mɛdikal wokman dɛn ɔ wɛlbɔdi wokman dɛn ɛn champiɔn una kɔz instead of going in different form fɔ ɛnshɔ se gɔvmɛnt lisin to una as a fɔs? Nɔ lɛk wi de go in difrɛn fɔm, yɛ? So besikali, as a se, ɔl dis ɛltkɛ woka dɛn we i kɔt akrɔs intu difrɛn asosieshɔn, ɔlman gɛt ɛgzɛkyutiv. Ɛn ivin we dis tin ya kam ɔp, wi ɔl bin gɛt a mitin ɛn fɔwad wan vɔys to di ministri fɔ lɛ dɛn riples sɔm ɔf dis tin dɛn ya. Yɛ? Ɛn ɔlso, di ishu se wi de ples wisɛf as being top, nɔ, dat nɔto di kes. Bɔt in ɛltkɛ dilivri, ɔlman gɛt a rol we i de pafɔm, yɛ? Ɛn in difainin dis rol, ɔlman gɛt in yon yunik we, one way or the other, aw i de go abawt am. Ɛn as yu no, wi, in wi yon profɛshɔn, di amawnt ɔf ia we pɔsin de spɛn fɔ ebul attain the medical degree is different from all the others. Yeah. Ɛn ɔlso kɔnsida di we i kam in terms of healthcare delivery. Ɔlman gɛt in yon unique function. So wi de luk at ɔl di tin dɛn de ɛn dɛn tray fɔ si aw yu go tailor yu demand ɔ wetin yu fil se yu deserve fɔ gɛt during the course of rendering service. Oke, kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program. Dr. Peter Mark Jajwa, in na di Public Relations Officer, Salone Medical and Dental Association, de insay di program, de tɔk bɔt di sit-down strike we go stat di Ɔgɔst 1. Wi kam bak, wi kam gi yu detail ɔf dat insay di program. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, ɛn tide insay di program, Radio Democracy de luk insay di kɔnsan we di Sierra Leone Medical and Dental Association dɛn gɛt, ɛn dis mek dɛn se bikɔs ɔf dɛn kɔnsan dɛn, di rightful authority dɛn we na di Ministry of Health nɔ mit to dɛn yet. Dɛn go bigin a sit-down strike we go stat tide, Ɔgɔst 1st. Wɛl, fɔ tɔk pan da ishu de, wi gɛt wit wi na di studio Dr. Peter Mark Jajwa, we na PRO fɔ di Sierra Leone Medical and Dental Association. Yu dɔn tɔk bɔt usay una kɔmɔt te una rich to dis stej. Bɔt wi si sem on dis sem ishu of engagement and get things straight. Wi si dis biɛn tɛm on the 28th of July, di difrɛn asosieshɔn dɛn riprizɛntativ mit wit di Ministry of Health. Usay dɛn gɛt a dɔkyumɛnt we bin presented to dɛn. Bɔt una stet insay una rilis se di dɔkyumɛnt nɔ adequately mit to una dimand. Wetin na di content of dis dɔkyumɛnt? So, on Thursday, we na bin 28, wi gɛt an emergency call in the morning hours frɔm di ministri, se dɛn go wan mit wit wi. Bɔt unfortunately, at da tɛm de, di prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt, ivin mi we na bin di PRO ɛn sɔm ɔda ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn, wi bin engage wit clinical wok. So wi bin sɛn a riprizɛntativ na da mitin fɔ go gɛt di dɔkyumɛnt bikɔs dɛn se dɛn wan shia sɔmtin wit wi. So wi jɔs tɛl am se lɛ i go lisin ɛn revert back to the executive, since most of wi nɔ bin de at a point fɔ go, bikɔs wi bin si am se i mɔ impɔtant fɔ attend to wi wok ɛn si wi peshɛnt dɛn than going to a meeting we wi nɔ no wetin go bi di outcome. So i kɛr di dɔkyumɛnt, di riprizɛntativ kɛr di dɔkyumɛnt, ɛn i bin stated de se if una gɛt di dɔkyumɛnt, se di gɔvmɛnt dɔn gri fɔ reinstate di COVID allowance, bɔt naw dɛn go kɔl am se na salary increment, ɛn i go stat frɔm Sɛptɛmba. Ɛn ɔlso dɛn stet se dɛn go gi wi fiɛl, dɛn sho sɔm mins dɛn. Bɔt wetin a wan lɛ fambul dɛn ɔndastand, ya? If una go tru wi fɔs tu press release dɛn, wi bin vɛri klia wit wi dimand. Wi bin vɛri klia, wi nɔ, lɛk, ayd ɛnitin of the sort. Wetin na bin di stand on wi press releases dɛn was, wan, bikɔs dɛn rimuv dɛn mɔni dɛn de without prior engagement wit wi ɛn agrimɛnt, wi tink se i bin rɔng, i nɔ bin kɔl fɔ, i nɔ da we dɛn fɔ go abawt am. Ɛn i bin rili disrespectful to wi as a profession. Ya? So mek am vɛri klia. So dɛn fɔ reinstate am. Ɛn if dɛn dɔn reinstate am, dɛn wi go naw on negotiations. Ya? On aw fɔ go in, if dɛn wan inkris salari, which wi appreciate am so much. If dɛn wan mek a salary increment ɛn ɔl da tin dɛn de. Secondly, concerning wi fiɛl, wi bin vɛri klia dat di fiɛl fɔ kam. Ɛn wi bin gi a det we na bin di 31st. So it was like, lɛ a jɔs tek ɛgzampul, ya. Lɛk we di tɛm we wi smɔl smɔl, we pikin dɔn vɛks pan in mama ɛn pa se tide a nɔ go skul bikɔs ɔf so so rizin. Dɛn mama kɔmɔt, i se, oke, i pripia fɔ yu sɔm nays tin na mɔnin, jɔs fɔ ɛnkɔrej yu fɔ go na skul fɔ da de de. Bɔt yu wɛl no se dat nɔ go fɔ las, na jɔs fɔ da de. So wi bin gɛt kɔnsan wit dis. Wan, wi nɔ go dɔn mek dimand, ɛn wi categorically klia se sɔm ɔf di dimand dɛn de na sɔmtin we non-negotiable, bikɔs wi dɔn du engagement. So, bɔt bikɔs ɔf di humanitarian feelings we wi gɛt, ɛn bikɔs ɔf wetin wi wok de kɔl fɔ, wi ivin go ahead and still engage in some form of negotiation on aw fɔ go abawt am. So a tink se wi du a favour bikɔs wi nɔ bin wan lɛ dis tin rich at this point, bikɔs wi no se if i rich at this point, wi no wetin na di implication. Di implication go bi lɛk di pɔblik go bigin luk at wi as if lɛk wi nɔ wan du wok ɔ wi nɔ de sho empathy fɔ wi peshɛnt ɛn ɔl da tin de. Ɛn dat nɔ di kes. Wetin wi de stand fɔ na a just cause. So yu tink se wetin yu jɔs state, yu dɔn mek, a min, few important points fɔ se di tɛm dɛn kɔl emergency meeting, una bin de attend to peshɛnt dɛn. Ɛn also yu jɔs dɔn tɔk se yu nɔ wan lɛ di pɔblik fil se una nɔ gɛt lɔv fɔ una jɔb ɔ empathy fɔ una peshɛnt dɛn. Yu tink se wetin una de tɔk na exactly di rayt tin una de du? If una so much concerned about peshɛnt dɛn and the well-being of people dɛn medically, una fɔ bin rich to dis decision fɔ se una de du a sit-down strike? Exactly. Ɛn lɛ a jɔs kam wit dis to una notice ɛn fambul dɛn notice. So a tink se during this period, wi dɔn bin very, very much show that concern and care. Bikɔs a tink se wi very much reasonable, if I can put it that way, wi very, very much reasonable. Bikɔs wi gi a 21 days notice, bɔt if yu chɛk frɔm di 8th to naw, dat na lɛk i go above 21 days. Bɔt una decision nɔ gɛt fɔ afɛkt di wan dɛn we de in charge, we fɔ luk into am. Na di ɔdinari pipul dɛn i gɛt fɔ afɛkt. So ɔmɔs una rili considerate fɔ se whatever decision una tek, usay una gɛt fɔ tap fɔ wok fɔ so una de stat tide, i nɔ go afɛkt di wan dɛn we una fil se dɛn bikɔm nɔ tu de luk into una issue, but that of the ordinary people? A tink dis issue, i de afɛkt wi ɔl. Nɔto lɛk jɔs di peshɛnt dɛn, ivin wi, wi ɔl at some point wi na peshɛnt dɛn. Ɛn mi ɛn yu sidɔm ya, wi ɔl no se aw di health system de. Yeah, over the years, wi de kam ɔp wit concerns dɛn, wi de kam ɔp wit issues dɛn we nɔ wɛl addressed. At the end, wi kam bak to di sem issue. So wetin a de tray fɔ se na ya, yeah, di gɔvmɛnt gɛt responsibility fɔ provide adequate healthcare, not just adequate, but quality healthcare fɔ ɔlman na Salon. Yeah, yu be it yu ebul afford am or not. Na dat dɛn sayn to we di universal health coverage de tray fɔ address. So looking at all these things dɛn ya, so a tink se wi na lɛk partners to the government in trying fɔ mek shɔ se dɛn deliver dis healthcare delivery we fɔ bi of quality and high standard. So a tink se if wi na partners to dɛn, dɛn at least nid fɔ si se wetin wi de du, wi de tray fɔ complement dɛn effort. Bikɔs tumara tumara, if ɛni tu gud tin kɔmɔt in dis, dɛn go fɔ go prizɛnt pas na dɔkta se dis dɔkta ɔ na di Salone Medical and Dental Association na in du dis gud, na di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Yeah? Oke. So a tink se, owing to dis, dɛn rili nid fɔ luk into wi concerns dɛn, wi as medical practitioners, bikɔs a tink se wi de du a lot of sacrifice. As a se, dɛn de consider wi as civil servant dɛn. So civil service, a tink se afta 4 o'clock, una fɔ ɔf. Bɔt wi de wok 24 hours round the clock. Oke. Ɔlide de, ɔlman de go ɔlide. Ivin unasɛf, ɔlman de go ɔlide. So a fil se, bɔt wi during dat tɛm, wi nɔ de wok actively. Wi nɔ gɛt ɔlide. Oke. Krismas de, ɔl wi de wok. Exactly. So bɔt una program na frɔm Monday to Friday, dis Good Morning Salone program. Ɔda program dɛn de. Oke. So wi go, yeah. Oke. So consider ɔl dan de. Wi de wok 7 days a week, 24 hours round the clock. So dat de alon dɔn put wi in a position se wi na essential workers dɛn, ɛn wi ɔlwez wilin fɔ gi savis. Typical example dɔn apin in the past. During di Ebola tɛm, during di COVID, during di Wellington fire disaster, una si usay dɛn kɔl dɔkta dɛn frɔm dɛn om at 12 midnight, sɔm man kɔmɔt witawt, lɛk, nɔto gɔvmɛnt bɔs go pik am ɔp ɔ ɛnitin, bɔt dɛn kɔmɔt, dɛn go ɔfa dɛn savis. Bɔt dis na una sayn to, dis una aware of se na so, dis na di kayn savis we una gɛt fɔ gi. Una fɔ ɔlwez de de in challenging time, in emergency situation. So way yu de akt naw strange lɛk se una nɔ sayn to dis? So di mɔ rizin way mek bifo wi kam to dis pɔynt ya, wi du a lot of engagement bikɔs nɔbɔdi want mɔ rich na dis pɔynt. Considering the fact se wisɛf na mɔtalman dɛn lɛk ɛni ɔda pɔsin. Yeah? Wisɛf wi nɔ immune se wi nɔ de fil. Wi de fil. Ɛnitin we de go rɔng, nɔto jɔs di pɔblik fɔ fil am. Wi ɔl de fil am togɛda. So wi de si di pipul dɛn constraint dɛn. So di mɔ rizin way mek di pipul dɛn we responsible fɔ mek shɔ se lɛ dis issue ya bi addressed, dɛn address am adequately ɛn mek shɔ se wetin fɔ bi done, i bi done on time. So as a de se, wi dɔn stat dis engagement 3 months down the line. Wi pul a 21 days notice we wi extend ɔp to 23 days. So a se na bi adequate tɛm fɔ ebul address dis issue. Lɛ wi luk at, yɛs, lɛ wi luk at dis mɔni we dɛn ridyus ɛn di fuel we una de aks fɔ. Ɔmɔs wi de tɔk bɔt naw ɛn wetin na di quantum of di fuel we wi de tɔk bɔt we una de sidɔm strayk fɔ ɛn de aks di gɔvmɛnt fɔ address? So fɔ di fuel, years past, wi fɔ de gɛt 45 liters per week. For years, wi nɔ ɛva gɛt am. Wetin apin basically throughout the year, maybe so if yu lɔki inɔf, yu as medical practitioner, yu gɛt 90 liters per fɔ di wan ol ia. We lɛk yu sɔpoz fɔ de gɛt sɔmtin ova 1,000 lita. So jɔs luk at am de, i very, very much unfair. Tin we fɔ de gɛt ova 1,000 lita, yu de gɛt barely below 90. We dat nɔ ivin sum ɔp to yu 1 mɔnt fare we yu fɔ gɛt. So na, a tink se fɔ so lɔng, lɛk, na bin injustice to wi. So ivin if wi dɔn go, wi nɔ ivin aks fɔ ɔl dɛn backlogs dɛn de. Ivin fɔ di ia statin, wi nɔ aks. Wi jɔs se going forward, dɛn fɔ provide fɔ wi fare. Yu fil se wi nɔ reasonable inɔf fɔ dimand fɔ dat de? What about di kɔpɔ? So di kɔpɔ, as a bin se, di mɔni, dɛn se na bin COVID allowance ɛn dɛn rimuv am. So naw, wi nɔ gɛt prɔblɛm we dɛn rimuv am. Di prɔblɛm ya is, we a wan lɛ pipul ɔndastand is, na di way and manner. Wi gɛt document to the effect we wi sayn bak dɛn, we de sho se, oke, going forward, if any change need fɔ be made to dis document ya, all the parties involved fɔ be called on the high table ɛn disayd ɔn am. Bɔt a tink se i very unfair to wi. Yu jɔs de dɔŋ wek wan mɔnin, dɛn dɛn ridyus yu salari. To wi, dat de very unfair. So wi aks fɔ a very simple tin. Una reinstate di mɔni as of May. So wit dat de, wi no naw se una dɔn reinstate am. Dɛn wi go ahead ɛn du negotiation. Bɔt wi nɔ go dɔn aks fɔ am, dɛn una kam ɛn se, oke, wi dɔn rimuv di mɔni, bɔt naw wi de put awa salary increment starting from September. So a tink ivin dat de, i de sɛn a message out to the public se na jɔs di mɔni wi interested in ɛn na salary increment wi wan. Wi no tu, actually dat na di rizin. Bɔt naw lɛ se dɛn dɔn put am se na salary increment. So if na dat dɛn wan du, dɛn fɔ dɔn stil kɔl wi on the high table ɛn mek wi negotiate. But first of all, riple di mɔni fɔs, dɛn wi negotiate on going forward. Wi kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Yu de lisin to Dr. Peter Mark Jajua, in na di Public Relations Officer, Salone Medical and Dental Association. We wi kam bak, wi kin luk at di form of strike ɛn us savis di peshɛnt dɛn gɛt fɔ mis during this period of strike we una de strike naw. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn wi de kɔntinyu fɔ luk at di isyu we di Sierra Leone Medical and Dental Association dɛn gɛt, usay dɛn dɔn se bikɔs di rightful authority we na di Ministry of Health nɔ ebul mit to dɛn kɔnsan dɛm, dɛn de stat a sit-down strike tide, August 1st, ɛn wi gɛt wit wi na di studio Dr. Peter Mark Jajua, we na di PRO fɔ di Sierra Leone Medical and Dental Association. Yu dɔn mek known di exact isyu una gɛt wit una salari ɛn ɛvritin. Naw, lɛ wi luk at una weekly fuel allowance ɔ quota we una sɔpoz fɔ gɛt, we na dat de ɔlso de pat ɔf una kɔnsan dɛm. According to the Ministry of Health, in di agrimɛnt ɔ engagement we dɛn gɛt wit una, dɛn dɔn mit to an agreement fɔ di fuel ɔn aw dɛn fɔ de gi una. Bɔt una pul a release, usay una state a contrary view fɔ se una nɔ want chit, rather una want lɛ di fuel mɔni, dɛn go de pe am insay una akawnt. Way una gɛt disagreement ɔn da patikyula isyu de ɔn di fuel? Oke, thanks once more. So concerning dis fuel isyu, lɛ a jɔs mek klia fɔ wi ɔndastand, ya. Fɔs, as frɔm release, proposal difrɛn frɔm agrimɛnt. Ya, dɛn propoz sɔmtin, dɛn pul dɔkyumɛnt we dɛn propoz, na so dɛn wan go abawt am. Ɛn later on, dɛn se wi gri. Wi nɔ gri ɔn ɛnitin. Na dat gi wi da urge fɔ go ahead ɛn pul di disclaimer fɔ se wi gri ɔn ɛnitin. Wi nɔ ɛva gri ɔn ɛnitin. So, as a bin de se, dɛn kam ɔp wit dis proposal, dɛn kɔl wi. Wi tɛl dɛn outright. Naw, for years, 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 wi nɔ de gɛt wi fuel. Finally, wi dɔn dig ɛn dig ɛn wi dɔn no se dis fɔ de apin. Ɛn indeed, wi fɔ nɔ de gɛt over the past years. Ɛn as a bin de se, bikɔs ɔf wi humanitarian enough and reasonable, wi nɔ ivin go aks fɔ backlog ɔf fuel, which if wi rili bin wan bi stubborn ɔ stand on, fɔ dɔn aks fɔ am. Bɔt wi nɔ du dat de. Wi jɔs tɛl dɛn se, starting from July, dɛn fɔ gi wi fuel. Ɛn wi gɛt dat de klia. Bɔt naw, na di way and manner aw dɛn wan gi di fuel. Naw, at first, as a bin de se, dɛn de sɛn allocation to di ɔspitul. Usay we dis allocation go, maybe either quarterly or after every 6 months, dɛn go jɔs pul sɔm amount afta di ɔspitul dɔn tek kia ɔf in needs. Di ɔspitul gɛt so many ɔda tin dɛn we i de tek kia ɔf. I de tek kia ɔf cleaning, i de tek kia ɔf feeding fɔ sɔm peshɛnt dɛn, especially di free healthcare facilities dɛn. I de tek kia ɔf fuel fɔ generator ɛn fɔ operate ɔda tin dɛn. Di operational cost dɛn ɔl land de. So sɔmtɛm if yu di dɔkta, yu de wok, dɛn di mɔni kam. Yu luk am frɔm dis pɔynt. Naw, i nɔ bin so gud fɔ yu fɔ lɛ yu si se ɔspitul nid fɔ bi klin, nutrition nid fɔ bi settled, jɛnaretɔ, ɔl da tin dɛn. Dɛn da sem mɔni de, i nɔ inɔf fɔ ebul gi una fiɛl frɔm de. So naw dɛn wan tay wi an. Naw sɛn di mɔni to di ɔspitul, di ɔspitul administreshɔn, it's like fɔ sɛtifay wi ɛn di ɔspitul administreshɔn. Way yu tink se na sɛtifay? Nɔto bin di nɔmal procedure dan de, di tɛm dɛn we una bin de risiv una fiɛl shit? So di tɛm de, as a bin de se, wi nɔ bin de gɛt am as ɛn aw wi fɔ gɛt am. Bɔt we una bin de gɛt am, we na bin di we aw una bin de gɛt am? So we di allocation bin de kam, afta ɛvri 6 mɔnt, dɛn dɛn go gi wi, as a se, dɛn go gi wi, if yu lɔki, yu go gɛt 50 lita. If yu nɔ lɔki, yu go gɛt 40 lita. Sɔm pipul dɛn as low as 30 lita. Bɔt da sistɛm na a failed system bikɔs nɔto so i fɔ dɔn de apin. Yɛ, dɛn bin gi wi di shit. So naw wi nɔ wan go bak to dat. Wi nɔ go wan bak afta 6 mɔnt ɔ afta 3 mɔnt, wi kam bak fɔ di sem ishu. Se wi dɔn go ɛn i nɔ apin so. Ɛn wi no na dis kɔntri ya, we pipul dɔn mek prɔmis, afta some time down the line, dɛn de renege on the promise ɛn dɔn de go ɛn du wetin dɛn fɔ du. So it's like if wi kam bak afta sɔm tɛm, yu nɔ fil se di pɔblik go luk wi as being unreasonable ɛn ɔda tin dɛn? So wi wan avɔyd ɔl dan de. Mek wi sɔlv di prɔblɛm once and for all. Oke. Naw, di strayk akshɔn dɔn stat tide, akɔdin to una rilis, Ɔgɔst 1. Us fɔm dis strayk go tek? So it was very clear from the very onset. Tide tide, as wi de kam dis studio ya so, if dɛn mit wi nid, wi de bigin go bak. Tide tide, as wi kɔmɔt ya, dɛn gri se, oke, wetin wi dɔn aks fɔ, we bi se i nɔ negotiable, bɔt at least wi go to some extent fɔ engage dɛn stil. As lɔng as dɛn sɔlv am, wi de go bak. Yɛ. But as of things stands now, ɔl wetin dɛn dɔn du na a proposal, ɛn di proposal, wi nɔ gri wit di proposal as an association, bikɔs wi fil se if wi go in da layn de, i nɔ gɛt fɔ sɔksid, ɛn i go luk very unreasonable on wi pat. Afta sɔm tɛm, wi kam bak de fɛt di sem fɛt. Wi as pipul dɛn, wi ɔt fɔ no bɛtɛ. Yɛ, wi ɔt fɔ no bɛtɛ se if dis apin, a jɔs gi una wan ɛgzampul. Bak in 2018, 2019, wi gɛt strayk. Yɛ, durin da tɛm dɛn de, wi strayk fɔ salari inkrimɛnt. Yɛ, dɛn inkris salari, ɛn wi bin gɛt a clause na da tɛm de we se afta sɔm tɛm, wi fɔ rivisit di salari bak. Yɛ, bɔt unfortunately, along the way, COVID kam, ɛn wetin ad COVID allowance nɔ bin ivin sum up to the amount we wi agri on. But going forward, because of the pandemic ɛn ɔda ishu dɛn de, wi nɔ sidɔm at the middle of the pandemic, wi se, nɔ, di tɛm we wi agri se una fɔ rivisit wi salari, mek wi rivisit am bak. Nɔ, bikɔs wi ɔf wisɛf, wi dɔkta usually tren fɔ gɛt humanitarian feeling. Yɛ, yu fɔ ɔndastand aw tin dɛn de go. So wi luk at dan de ɛn se, nɔ, wi nɔ nid fɔ go bak ɛn wetin dis, ɛn wetin. So wi fil se dɛnsɛf on their own part, dɛn fɔ bin dɔn reasonable enough fɔ, especially lɛ dɛn nɔ go ahead ɛn du wetin dɛn du so. So wi dɔn nɛva go bak on dan de. So imajin, durin da tɛm de, wi very well no se wi bin gɛt agrimɛnt. Ivin durin da tɛm de, durin negotiation, ivin di vice president bin involve in da negotiation durin da tɛm de. So if dɛn nɔ mit ɔp to dan de ɛn dɛn go bak, dɛn ridyus on wetin, dɛn naw dɛn wan kriet dis impression to di pɔblik se dɛn dɔn inkris dɔkta dɛn salari. So lɛk, it's like using wi fɔ gain goals. We wi fil se i very wrong and unfair on wi pat. So a de aks, tide yu se una dɔn stat di strayk. Us savis di peshɛnt dɛn go mis during the strike of the Salone Medical and Dental Association na di ɔspitul? First of all, i very much unfortunate dat wi dɔn rich to dis ɛnd. Yɛ? I very, very much unfortunate bikɔs wi nɔ bin fil se wi go kam na dis stej usay wi de naw. So dis stej we una rich, udat lid to dis? Who is responsible exactly? Di Minister of Health, di Minister of Finance. Bɔt mi go wetin mɔ on Minister of Finance bikɔs na dɛn kɔt di mɔni. Oke. Na dɛn trigger ɛvritin. So go ahead, yu bin de ansa di kwɛstyɔn as to us kayn savis dɛn peshɛnt dɛn go mis. A jɔs want mek pipul no di fɔm ɔf strayk ɛn wetin dɛn go mis if dɛn go na di ɔspitul during this strike period. So dis na a sit-down strike we nɛsɛsari min se ɔl doctors across the board, wi ɔl dɔn le dɔŋ tools. At first, we wi bin gɛt a strike, maybe wi de go ahead and still provide wetin fɔ sɔm emergency services. Bikɔs da tɛm de wi strike, it can be abrupt ɔ dɛn wetin de. Bɔt dis tɛm wi fil se wi gi enough time to di authorities dɛn fɔ lɛ dɛn resolve di prɔblɛm. Bɔt sins during da period dɛn nɔ ebul resolve am, ɛn wi fil se na a disadvantage on wi, bikɔs ivin wi, tide tide, ɛnibɔdi kin sik. Yɛ, so nɔto lɛk wan pɔsin, na ɔlman. So naw sɔmbɔdi sik naw, siriɔs wan, i gɛt an atak. I go na ɔspitul, i nɔ gɛt tritmɛnt, na yu de tray fɔ kɔmyuniket. Dɔkta nɔ de de. A no se i nɔ gɛt tritmɛnt, bɔt dɔkta nɔ go de fɔ si to am. So if dɔkta nɔ si to am, as you mentioned earlier, difrɛn katigori ɔf wɛlbɔdi wokman dɛn, wi gɛt di pharmacists, wi gɛt di nurses. Us misin link i go gɛt if dɔkta dɛn nɔ de? Of course, di dɔkta, wi yon rol na di ɔspitul, na wi de si di peshɛnt. Di peshɛnt de kam to wi, na wi de asɛs am ɛn dayagnos am ɔf wetin i gɛt. Wi dɔn dayagnos am ɛn dɛn priskrayb di nɛsisari mɛdikeshɔn dɛn we wi fil se i fɔ gɛt. Dɛn i de go ahɛd na di nurses dɛn administa di mɛdikeshɔn dɛn de. If di peshɛnt admit, di nɔs na in de de wit di peshɛnt fɔ in day-to-day running. Wi go kam du wi rawnds, wi du folo ɔp ɔn di peshɛnt. Wi tray fɔ si se wetin wi dɔn mak ɔ wetin wi dɔn priskrayb, i bin administa adequately and in the right form. So wi de mek shɔ se wi ple da supavisori rol ɛn fɔ mek shɔ se di peshɛnt gɛt di wɛlbɔdi. Dɛn wi de link ɔp wit di pharmacists dɛn, we mebi if wi gɛt ɛni dawt in terms of prescription in the medication, afta wi dɔn mek wi diagnosis, dɛn wi kin wetin dɛn ɛn aks dɛn, ɔ wi kɔnsɔlt ɔ tray fɔ mek shɔ se wi diskɔs arawnd di mɛdikeshɔn de. Especially mɛdikeshɔn we wi fil se go gɛt kɔmplikeshɔn one way or the other. As yu de tɔk, wi bin ɛkspɛkt fɔ gɛt sɔmbɔdi frɔm di Ministry of Health and Sanitation fɔ kam tɛl pipul dɛn aw fa dɛn dɔn go naw ɔ wetin na di stans fɔ rizɔlv dis ishu. Bɔt as it stands, i de na di studio naw. Ɛni arenjmɛnt fɔ mek dis ishu sɔlv? Bikɔs frɔm di savis dɛn we yu dɔn mɛnshɔn se una de ɔfa, it's a very critical situation di kɔntri de as it is. Yɛs. So ivin as bak ɔn, bikɔs dis tin ya, wi dɔn gɛt mitin ova, ivin ova di wikɛnd, wi gɛt mitin ova dis. Yɛ, wi gɛt mitin Frayde very late in the evening. Usay di minista i nɔ bin de arawnd. I bin dɔn ɔlrɛdi travul go na Kenema, bɔt di dɛpyuti minista bin de arawnd. Wi sɔjɛst dɛn wan tin bikɔs wi na jɔs an executive wing. Wi gɛt wi mɛmba dɛn, ɛn di mɛmba dɛn, dɛn dɔn mek di dimand vɛri klia. We wi, dɛn put wi in da pozishɔn de fɔ mek shɔ se wetin dɛn de kɔmyuniket, lɛ i bi dɔn. So wi mek a sɔjɛshɔn. If naw naw wi kɔmɔt na dis studio, dɛn rɛdi, wi rɛdi fɔ, wi go kɔl wi mɛmba dɛn in a general meeting. Usay di minista go kam, di ɔda riprizɛntativ frɔm di gɔvmɛnt, bɔt pɔsin de frɔm faynans, we dɛn ɔl go kam ɛn tray fɔ kam adrɛs di jɛnɛral mɛmbaship. If durin da mitin dɛn de, dɛn ebul kɔnvins di jɛnɛral mɛmbaship se wetin wi dɔn rikwɛst fɔ, i de bi dɔn. As a se, tide tide, wi rɛdi fɔ go bak ɛn ɔfa wi savis. Wi nɔ gladi we wi na os. If dat nɔ bi dɔn, if dat nɔ bi dɔn, lɛ wi se in the worst case scenario, 1 wik, 2 wiks, di strayk go kɔntinyu? Wi nɔ ɛkspɛkt se i go 1 wik ɔ 2 wiks. Nɔ, bɔt yu jɔs de se. If i nɔ bi dɔn, wi vɛri klia wit wi dimand. If wi dimand nɔ bi mɛt, wi de sidɔm as long as possible. So aw una go fil if during this time of una strayk, a min, peshɛnt we ɔlrɛdi admit ɔ di wan dɛn we go fɔ mɛdikal savis, una yɛri se in da prosɛs sɔm pipul day? Aw una go rili fil as sɔmbɔdi we na human being ɛn ɔlso pɔsin we dɔn tek an oath fɔ gi a mɛdikal savis no matter the situation? So, as a se, at this point, wi ɔlso nɔ gladi fɔ rich at this point, yeah? And of course, as any other mortal, any other person out there, wi ɔl, yu go fil bad, yeah? Bɔt as a se, lɛk dis wi oath we dɛn ɔlwez de rimaynd wi ɔf. Dis is very clear. Each and every pɔsin we ol ɔfis, yeah, wi ɔl tek oath, one way or the other. Nɔbɔdi nɔ de we ol gɔvmɛnt ɔfis naw we go se i nɔ tek oath. Dɛn ɔl tek oath. So ɔl tek oath, lɛ ɔlman kip to yu yon oath. Ɛn wi oath, at some point, it has been modified. Dat yu di dɔkta, yu layf, yu yon layf, i kam fɔs. Bikɔs if yu nɔ gɛt layf, yu nɔ ebul ɔfa savis to di peshɛnt. So a fil se wit ɔl dat in ples, di pipul dɛn nid fɔ de kɔnsida wi mɛntal ɛlt. Una dɔn wok in the most challenging time during the COVID and other emergency crisis dɛm, una ebul kop ɛn sɔvayv. Way dis patikyula tɛm we na jɔs una condition of service and other wages nid fɔ bi inkris, we yu tink se una nɔ go ebul kop? Exactly. So the more reason why pipul dɛn fɔ si to wi, bikɔs if wi dɔn go ahɛd during the time of Ebola, during the time of COVID, during the ɔda ɔda tɛm dɛn, ɛn ɛvri de, di tin we pipul dɛn fɔ rializ is, yu as dɔkta fɔ wok na ɔspitul ɛvri de, yu as a healthcare provider, yu de ɔnda ay risk bikɔs yu de kam akrɔs peshɛnt dɛn we infɛktɛd wit HIV, de kam akrɔs peshɛnt dɛn we infɛktɛd wit hepatitis, de kam akrɔs peshɛnt dɛn we gɛt TB. So yu ɔlwez de ɔnda ay risk. Yeah. So wi de tek risk de, day by day fɔ du dat de. Bɔt if wi dɔn rikwɛst fɔ sɔntin, wi dɔn du ɛngejmɛnt fɔ ova 3 mɔnt, wi dɔn gi 23 dez notis. Di ɔtɔriti nɔ go bi fia inɔf wit wi fɔ ebul adrɛs dis simpul ishu. Dis ishu is very simple fɔ lɛ dɛn ebul adrɛs am. Ɛn wi mek am vɛri klia. So it's like na bikɔs dɛn nɔ tek wi siriɔs. Bɔt if dɛn tek wi siriɔs, a tink dat bi a very long time fɔ lɛ dɛn ebul adrɛs dis ishu. Yu earlier state se if di Ministry of Health ɛn tru di Ministry of Finance engage una, una sidɔm strayk we una dɔn diklia fɔ bi tide, una go stɔp am. Lɛk we yu de tɔk bɔt engage una ɛn mit to una dimand, is it dat na ɔl di dimand dɛn fɔ mit to at a go? Di tu men dimand, dɛn dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn. Dɛn fɔ mit to am. So besikali, wi de rawnd ɔp di program naw, ɛn yu tɔk bɔt di wɛlbɔdi wokman dɛn we na di Salone Medical and Dental Association we una dɔn jɔyn di strayk tide. Is it nationwide ɔ na Freetown ɔ na di rifaral ɔspitul dɛn we wi de tɔk bɔt naw? Na ɔl ova di kɔntri, na neshɔnwayd. Wi dɔn ivin kɔl wi mɛmba dɛn, di wan dɛn, lɛk di DMO dɛn ɛn di MS dɛn, we lɛk na more or less of a political appointment. As lɔng as yu no se yu na mɛdikal dɔkta ɛn yu biliv se di SLMD na a mɔ wetin bɔdi we de kɔva wi ɔl, we na in de keta fɔ, bikɔs dis, wi nɔ de, nɔto Dɔkta Jajwa ɔ ɛni ɛgzɛkyutiv mɛmba ɔ ɔda pipul dɛn na Freetown nɔmɔ wi de advoket fɔ ɔ wi de tek dis jɔs fɔ fɛt fɔ. Na fɔ each and every dɔkta. Oke. Bikɔs over the years, wi no ɛgzaktli wetin wi de ɔndago. Wi no ɛgzaktli di kayn tin dɛn we de mit wi in and out. So wi fil se each and every pɔsin, na a nationwide strike. Oke. Thank you very much. The Public Relations Officer, Salone Medical and Dental Association, Peter Mark Jajwa. I bin de insay di program, de tɔk bɔt di strike action we dɛn dɔn stat tide. Usay dɛn bin aks fɔ dimand dɛn frɔm di Ministry of Health and Sanitation tru di Ministry of Health fɔ mek dɛn fulfil am. Bɔt te naw dɛn nɔ ebul ful dɛn kɔndishɔn ya we mek dɛn dɔn go on a strike. Wɛl, na ya dis edishɔn ɔf di program Good Morning Salone go lɛf yu fɔ tide, Mɔnde, Ɔgɔst 1, 2022. Plɛnti tɛnki to wi prodyusa dɛn, Alex Lawrence Kormai, Michael Sambola, ɛn ɔlso DJ Lava fɔ in tɛknikal sɔpɔt, ɛn ɔlso awa Facebook tim fɔ mek dɛn mek una si wi layv na Facebook, Indulo and team. So te dɛn, Musa Kamara se baybay. Ɛn insay di ishu luk at tide ɔn di Sierra Leone Dental and Medical Association, wi bin ɔlso invayt minista, na di Ministry of Health and Sanitation we wi bin de ɛkspɛkt, bɔt wi bin si se i nɔ bin ebul fɔ kam ɛn de pat ɔf di program fɔ adrɛs sɔm ɔf di ishu dɛn we di Sierra Leone Medical and Dental Association dɛn gɛt. Wɛl, mi na Sapti Yuka Londo se, gɛt yusɛf a blessed and fruitful week, ɛn baybay.